Үтүө сырдынан оҕолор уонна төрөппүттэр. Бүгүн биһиги лайфхактыыр буллаҕына эмиэ сүрдээх боростуой уонна наадалаах тэриллэри оҥортукпут. Бу осанан аныгы үйэҕэ пластиковай бытыылка диэн наһаа элбэх бытыылка быраҕыллар. Ол ону туһаҕа таһаарар сыалтан биһиги улаан билигин аҕыйах ньыманы көрдөрүөм. Биһиэхэ наада инструменнартан кыптыый, сытыы быһах или резак уонна по желанию фломастер хара уолун сөп. Бастакы оҥоһукпут пятилитровай бытыккаттан оҥоруохпут. Пищевой отходу кутар мусорнай туох оҥорбут хаппахтаах. Бу Үөһэттин быһабыт, онтон былаана бу биир кэрдииһинэн биир кэрдииһин иһинниир өттүтүнэн бастаан үөһэ өттүтүн бу суон өттүн диэки быһабыт, ол кэнниттэн бу иһинниир диэки өттүнэн биир кэрдииһи быһабыт. Туох буолан таххыбытын билигин көрдөрүөхпүт. Чэ бу оҥоһуубут маннык сүрдээх боростуой буолла. Бу хаппаҕа Холобура, бу иһигэр мусорный мешокпутун уктубут. Хаппахтаатыбыт, плотно киирэр хаппахтаах. Аны улаана пищевой отход диэн били обычный мусор кытта быраҕаллар дьоннор. Онно били сыт бөҕө тахсар. Холобура, күн ээ бырахпат дьон киэнэ сыт таһарар неприятный запах бөҕө буолар. Илин бу маннык холобур бу иһиккит пищевой отходунан туоллар турар. Сыт төрүт таһарбат, герметичный. Бүттэ даҕаны хаппаҕын астыыт, халапаанын баайдыгыт даҕаны куоскаҕытыгар дуо ыккытыгар дуо биэриэххитин сөп. Буолбура. Уонна лып курдук үчүгэй баар киирэн хаалар. Ити бастыҥ оҥоһуубут буолар. Так, иккис оҥоһуубут эмиэ боростуой бытыккытынан, любой бытыккытынан оҥоһуллуон сөп. Манна биһиэхэ наада Резак, Лекыптый, уонна фломастер. Бастыҥ оҥорооччуларга фломастер хара өҥнөөх. Бу этикеткатын туура тардабыт. Билигин биһиги улаана кружка оҥорбут. Сүрдээх боростуой. Холобура киһи толооҥҥо тыаҕа сир астыы, имбардаана кружка умнан биспит түгэҥҥитигэр Маннык пустуор саал бытыккалаах уонна быһахтаах былахтаах үчүгэй баай игрушка оҥостуоххутун сөп. Так, это биһи бастаан былаана фломастерынан, хараҥ фломастерынан былааманна туоҕа уруһуйдуохпут, хараҥ быһарбытын. Бу үөһэттэн ылан үгүччү быһаммыт бараан биһэбит, туттубаппыт. Ол кэннэ уллаана сантиметр курдук аллараа түһэн бараммыт параллельно Эмиэ линия тардабыт, полностью таппакка эрэ, холобура, бу манан үөһэни бу чэ үрүҥ линияны көрүөххэ, бу манан быһабын уонна бу бу үөһэ өттүн була полностью төкүнүччү быһабын. Онтон былаана бу хантымыатыр курдук түһэн бараммыт бу манан төкүнүччү быһан кэллибит, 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 кэллибит уонна бу курдук до конца быспаппыт. Ха бу бу мантан уонна бу мантан былаана аллараа быһан түһэбит манна курдук. Быһан түстүбүт, бу этикетканан ориентировкаланыахха. Ол кэнниттэн була бу иккититтэн бу полностью ылан быһан биэбит маннык. Эргиччи. Оттон өйдөөбөтөх булахтына бу оҥоһуубут хайдах оҥоһуллубутун көрөҥҥүт сразу өйдүөххүт диэн эрэнэбин. Чэ, билин туох булбутун көрүөхпүт. Дьэ, оттон оҥоһуубут бэлэм буолан таҕыста. Иннэ хаартыскаҕа көрдөрдүм хайдах буолан тахсыбытын. Холобура бу курдук буолла бу. Толооҥҥо инженергэ Үрдээх боростуой, кытаанах баай рукояткалаах бу Так, бу маннык холобура көрдөрүм. Холобур анньан дьэн бу дьэ сыалай бытыккабыт. Бу үөһэ өттүн ылан ончу ылан быһан бараан истибит. Уонна бу буллубут. Бу Бу эмиэ наадата суох. Уопсай түмүккэ була бу маннык буолан таххахтаах. Бу маны ыллыбыт даҕаны. Тиэргиттибит стакан кружкабытын уонна бу биркэ иһиккэлэрин биэбит. Бу Үрдээх үчүгэй кружка буолан таҕыста. Маны кытыытын эмиэ аҕалан да биэриэххитин сөп. Туттун. Туһалаах буолуо диэн эрэнэбин. Барыгытыгар ситиһии оҥоробун.